Amei birta kethan ponji abang neli Jit Kramsa, lasi non birta thepi lang pon sinang. APHLC atum pen son throksi akemang pen Diphu rongsopi along armu checheng ponsi India Prime Minister aphan pinpur alo panongsi Karbi Anglong DC arideng pinpur alo pajirdam. JJM Construction Associations atum pen kachesong asai kereng pon. Karlitang Binna Engtipi aphan cholangre pen apran karmuthe atum aphan ke kokthat pivek nangji pusi Women Protection Cell atum pen kachesong asai kedeng. Non birta puthot angton pen lang pon sinang. Paipai niphai ingkoi arni All Party Hills Leader Conference, APHLC atum son throksi akemang pen Article 244A prapjin pen pachun nangji, Paragraph 2 sub Paragraph 7 of the Sixth Schedule Constitutions aron ateng pen selam nangji. Karbi Anglong PGR VGR irrigations alongle lapen ke railway stations along keduk kebik achi-esu atum aphan prapjin pen tharle nangji. Angtan company atum aphan Karbi Anglong along pilongle Duramla, Dolamara lapen ke Malasi havar plain district keparlo pondet aphan puthot Karbi Anglong along chevanthu nangji. Solar project, CBG lapen ke palm oil amen pen Karbi atum alongle thilongle. Karbi Anglong alongle phela kacharkom thu nangji lapen ke jakong ansi chepangtang thu nang, labangson throksi akemang pensi All Party Hills Leader Conference atum pen Diphu Sardar Pathu Aklam along pen Diphu arongsopi an armu checheng ponsi kachesong pon paro pon chiklo. BJP go back! Go back, go back! RSS go back! Go back, go back! Congress Sena down, down! Down, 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 down! Himanta Biswa Sarma go back! Go back, go back! Kala project আমি নামানো! নামানো, নামানো! Ambani মাটি দিয়া নহ'ব! Lason throksi akemang aphuthak semi India Prime Minister Narendra Modi aphan pinpur alo panongsi Karbi Anglong DC arideng pinpur alo pajirpon. Karbi Anglong along kedo inglong aso akhei lapen dak kedo khei barim atum an aphansi dim klong peklong chotji. Bonta angtan pen kevang kepik achi-esu atum aphan ke Karbi Anglong along ke dim klong peklongle. Lapen Karbi Anglong PGR VGR along aron re pen kedo atum aphan ke prapjin pen tharle serak nangji pusi All Party Hills Leader Conference amaiphu Retired RS J Kathar pen ningjepon. Implement কৰিব লাগিব, six schedule strengthen কৰিব লাগিব আৰু আমাৰ মাটি বাৰী ৰাখিব লাগিব আৰু এই যিবিলাক নন ট্ৰাইবেল কিন্তু অসমীয়া, খিলঞ্জীয়া অসমীয়া নহয়, খিলঞ্জীয়া অসমীয়া, আদিবাসী আৰু যিমান ট্ৰাইবছ আছে এইটো আমাৰ লগত, হিল ট্ৰাইব হওক, প্লেইন ট্ৰাইব হওক, আমাৰ লগতে আছে। কিন্তু যিবিলাকে আউটচাইডাৰ, যিবিলাকে আহিছে বিহাৰৰ পৰা, বেংগলৰ পৰা, বাংলাদেশৰ পৰা, সেইসকলকতো মাটি দিব নালাগে আৰু পলিটিকেল পাৱাৰো দিব নালাগে। সেইটোৱে কথা। PGR, VGR ষড়যন্ত্ৰ হৈছে। PGR, VGR, এইটো ছুপ্ৰিম কোৰ্ট অৰ্ডাৰো আছে, এইটো এভিকশ্যন কৰিব লাগে। এইটো সম্প্ৰদায়ৰ কথা নহয়, তাতো কোনোৱে তাত থাকিব নোৱাৰে, সেইটো এভিকশ্যন কৰিব লাগে সোনকালে। Thank you. Non kacharibom BJP atum ke Article 244A Autonomous State ke pachun ingtungte pu ke cheklangdaklo. Athe kedamtang arni semi Bokajan MLA Doctor Numal Momin si ningjedaklo. Lapen Karbi arat atum kedamtang 2016 aningkan ahut pen nangkachesong Karbi Anglong Autonomous Council along akimi electoral roll selamsi kepik achi-esu atum amen ingthan-et nangji pu Karbi Anglong Autonomous Council atum pen kepachunchedetsi kedamtang 1951 aningkan ahut pen kedo kepik achi-esu atum aphan longle patta pipon pusi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen pangdakpondet ke labang ke Karbi arat atum ke kevir klongji angringlo pusi Angtong Engti pen ningjepon. Laso angbong pen athepi abang lahelo, Karbi Anglong Autonomous Council atum ningkan 2016 aningkan along penlo Karbi Anglong arat aphan kechak, kechak ke lahelo, Karbi Anglong Autonomous Council aphan salajong akaprek a-voter list dopo, lapen halabangso voter list along pen abangke keche kebe amen kangthanji aphan aron pinchongpo pulo. Guwahati High Court along kethakdun abangke chiklo jon throk angbong selampo pulo. Seta nonke ningkan chiklo jon throk kalilo, ningkan throk ta dam-etlo. Seta pini arni anta aron abang pinchongchedet amat pangsamri amat chongthuidetlo. Komantulo keklem lang, komantulo dak Karbi Anglong arlo nangcherai thip akeche kebe atum amen kangthanpo. Amen kangthanji kalisi dak Karbi Anglong Autonomous Council ahem kangthir arlo Ajit Kumar Dey pu non abang avedetlo, arnam arni man tanglo, non sorsa de nangnaklo. Hala Ajit Kumar Dey aphansi Bey abang kali, Dey Bongali abang. Alangliphansi dak Karbi Anglong Autonomous Council along abangke dunmai phu, mate Deputy Speaker areng abang pidetlo. Lapen adunthu abangke, Hemprek abangke, anarni abangke, Karbi Anglong arat kekroi abangke, jok aparty, jok asong ta, Hemprek aphan kekroi pusi mathabom. Seta ajir keding pen APHLC atum kepubomlo, BJP atum kekroikre pu. Seta mela ke aning arlo alam cholang, chepatujoi lang. Seta pining an abangke, hala aning arlo alam nangchonphunlo. Nangchonphunlo non ke Numal Momin ta ningjedetlo ke di. Numal Momin ta pechonphunlo, Autonomous State mate Hemprek kehanglote Karbi Anglong ke aphi kachiruilo pu. Aphi kachiruilo, loss pu. Kachilutlo pusi kipu. Pulote Hemprek ke aning hanghe. Himanta Biswa Sarma, BJP atai pu ta Karbi Anglong vanglo, alangliphan ta arjulo, bang kipu abangke, Karbi Anglong ke Autonomous State kalilo, Super State lo pusi lampar ningje tekang. Super State lo pulotangte dak India along state ko-an ma kedo pen, na kedo-an pen ta Karbi Anglong helo kachingthurneilo pusi lampar ningje tekang. Seta dak abangke kejun alang ta rivung lang. Lason keduk kesung ahutsi lampar ningje tekang. Lapen nangpipelo, Hemprek nangpipelo, kroikrelo puke chepeklang daklo, Himanta Biswa Sarma, athema alangli pherangke aphansi kethaklo, neli rideng along kopima kedo-an ke ne pithailo, thangta avelo pu kente. Pulotangte Hemprek ta avelo, Hemprek ta avelo, thangta avelo. Himanta atum arideng pen nangkipiji ason thangta avelo pu tardaklo. Ante kopisi non BJP along kedobom, inut banghini a-Karbi Anglong aso atum, BJP atum Hemprek nangpiji mene pu kopi athesi kachonghongbom nanglang. Avelo ke thangta. Jo lahelo. Lapen non tumi tumi dik het abangke Tuliram Ronghang kehai abang ningje thulo. Keche kebe atum aphanta longle patta list abang kali. List abang kali, miyadi patta piji pu pulo. Lake English atum kipu final nail in the coffin pu he. Non ke la kejutsi agujalo. Ilitum aphan nangkipipji, nangkedip hetji, nangkangkirji aphan gujal la kejutsi agujalo. La nangsak thiplote avelo kejutlo. Lasi keche kebe aphan longle apatta miyadi patta piji puke Karbi Anglong arat ke kroikredet nangji. Laso kekroikre alam ke kadokave ta aning arlo alam chepeklang nangji pusi laso a-rally pini vang pen nelitum Karbi Anglong arat aphan pachini ingtung pen than ingtung lahelo. Non kacharibom BJP sorkar atum ke Article 244A Autonomous State ta pachun pon thekthelo lapen ke Karbi Anglong pijir vejir alongle along angtan pen kevang kebe keche aso atum ke tharli pon haihedetlo. Lasi Karbi Anglong arat atum anta non abangke lahai alam chinibomlo. Lasi kevang selang arni MLA kilik ahut abangke APHLC atumsi haivekpo pusi APHLC Dhansiri CC amei pu Mohon Sing Tokbi pen ningje pon. Aputhak hedi 74 year plenglo. Seta nonpu arni anta laso state van thekthedet la BJP atum abang he. Lasi rat atum ke chepaduklo. Mane ke ahem rita avirkok ta dolo, mane ke kithi kejang ta dolo. Seta la BJP atum abang failure laso Autonomous State kevangji abang ke. Pen un-elo latum ke. Lasi la next ke Sar J I Kathar si Autonomous State kevanvekpo. Lake 100% labang ke chinilorlo. Lapen la BJP atum ke a-leaders atum abang ke non abang ke la anti tribal kam lok si klem. La anti Autonomous State laso kam lok si klem. Hala Dilip Saikia ta lapulo, State BJP President, alangli pulo, tribal belt and block and Sixth Schedule. Lake netum ke kroikre pusi pu latum abang ke he. La jitu BJP State President Dilip Saikia abang pu. Lasi laso kaningje abang ke chokche pilo, alangli statement abang che withdraw nang. Athe latum lason pulote lake Karbi atum abangke isi akesung dokokpo. Sixth Schedule ke isi Songbidhan pinak pen tidi. Lasi BJP a-leaders atum abangke Songbidhan birodhi, Songbidhan against loksi keningje. Jeneke autonomous state itum kehang Karbi Anglong pen Dima Hasao arat, hala Numal Momin ta anti autonomous state, lata anti Karbi, lason akamsi klemrong. Mane Karbi akhei, Inglong akhei aphan langseletpik Doctor Numal Momin ta MLA Bokajan he. Lapen ke la Tuliram Ronghang angtan pen kevang keche aso aphansi patta piji pusi alangli declare he. Lake pilongle dak abangke. Dak ke Sixth Schedule area alongle, lasi dak ke alongle ta Karbi akhei aphan chot, dak ke Sixth Schedule pensi kerai. Karbi Anglong alongle abangke. Lasi angtan aso abangke miyadi patta pilonglelo la abangke. Lasi latum jitu kaningje, Tuliram Ronghang kaningje statement abangke non amat chi-withdraw nangpi, chi-withdraw nangji, lapen ke rat aphan diya chohang nangji la abangke. Athe alangli, Paipai niphai 20 arni JJM Scheme Contractor Association PHE Department Karbi Anglong atum pen Executive Engineer PHE Diphu, Rural West Division Diphu asai hem along kachesong asai dengpon. India Gov atum akemangpon rong rup along an sitame mesen kejun alang avarsai long-et nangji pu pensi JJM scheme sitame dengponlo. Lapen ke rong rup along an sitame JJM scheme sitame kimrangpon bomlo. Bonta lahai kekim kerang atum mate contractor atum pen sitame tangka isi hini ale chelongji bon pusi bang along sitame tangka churam chot pensi sai choklemdunlo. Bonta pini arni anta lahai a-bill kepipedet ajok pensi contractor atum kachuram aphreng ta chipithekthe ajok pensi non abangke kesung dokoklo. Lasi prapjin pen lahai a-bill nangpi serak nangji pusi contractor atum pen pini kachesong asai kedengpon. অতি সোনকালে আমাৰ পাইপ পথখন মোকলাই দিয়ক। অতি সোনকালে আমাৰ পাইপ পথখন মোকলাই দিয়ক। কেন্দ্ৰ চৰকাৰ তথা অসম চৰকাৰ, অতি সোনকালে আমাৰ পাইপ পথখন মোকলাই দিয়ক। Ni nelitum pi apotsi ladak dharna kangni nang labangso aphuthak ke nelitum nanglitum hoi pen Himanta Biswa Sarma sir aphan setame, ba Tuliram sir aphan setame, ba Narendra Modi sir aphan setame, nanglitum media hoi pen pachini kangtung ke lalo. Nelitum lalo Modi amang koman along nelitum arong tin keduk kelak arat aphan arong tin atok anu labangso lang pachetang pon etji ba lang mesen alang pajun pon longji pu laso akemang along nelitum cherap unlo, contractor association atum pen cherapdun pen kam cho-en unlo. Kam cho-en un pen nelitum klemlo. Alangtum nelitum aphan ladak pensi eneng pu nangpupo enlo. Setame non abangke alangtum ason pado-o, mane pilo puji pu inquiry nanglang, lapuson si alam vangjui. Lasi inquiry mane alangtum kipu ateng si netum ke March ta ennamlo. Mane bonai ponlo, logai ponlo. Laso kapathe la contract payment nangpi kangtung te si latum pathe tapre lapuson nangnaklo jo non ke. Lasi labangke netum non kesung si kechechak nanglo. Athema der bosor anlo jo netum payment kelongle. Payment ke-rest tang, sanction kevang tang setame nelitum aphan nangpi ponpedetlo non ke. Lasi netum ke ramchot pensi kachoklemdun. Mane la alangtum amang koman along kapaplengdunji pusi nelitum ta cho-en unlo, klem unlo. Lapensi ko-an ma alangtum ateng si nelitum keklem ponlo. Alangtum nangtoi unlo, la kam ta me ma heno ma setame alangtum ateng si netum kepi ponlo, pipeline punoi, staging punoi, alangtum ateng pensi eneng pu, ha central pensi eneng pusi netum en ponlo hormu anta. Lasi kehenoji lason alam ke ave si ave. Setame non alangtum pathe pon thapre. Lasi laso abang netum ta chechak un-elo. Athema ladak alangtum nangkepalangdunji atum ta do, SO do, SA do, third party do. Alangtum nanglangdun, nanglangdun-et si nelitum aphan bill ke nang rest pi, rest long. Lasi laso bill ke rest long pensi netum ke sanction ta alangtum Laso ateng pensi nangpilo, sitame non abang payment apor abangke netum aphan ason pado-o. Lasi laso anke netum abang ening 1.5 bosor an ramchot si kechoklem, ba mar sitame keram keram pensi netum keklem. Lasi non abang netum choke do-un-edetlo ta mane. Lasi pini ladak vang nangkoklo, an arni keso pusitame ehem ta do apor avedetlo. Ta mane, preng nangchehang jo padap. Ajo lote preng nangkehang lo. Ajo ta dokar avelo. Anerlo ta dokar avelo, preng nangchehang. Athema 1 ma 2 ma lapu kali. 1.5 bosor anlo jo. Lasi pini an ke netum ladak vang nangkoklo, chesong hongjai an. Lasi Doctor Tuliram Ronghang sir aphan sitame laso aputhak nangchingkipidunji ba nanglangpidunpo pusi ningthelo nelitum, lapen Doctor Himanta Biswa Sarma aphan sitame choningrilo, la netum kelongji atangka an, ladak nelitum pini dharna along kejongpon do-o, laso ateng pen netum dak DC ma'am along ta memorandum pidampo, lapen ke ladak executive office along ta piponpo, lasi laso apoint kejongpon ateng pen alangtum nangmathaponpo, nangpiponpo pusi ningtheponlo. Kardom. Dima Hasao District keparlopon Umrangso lakha 70 Garampani constituency keparlopon angkang Longku Police Station outpost keparlopon Longku Rongkhelan Christian arong amekar Hemari Terang achor Karlitang Bina Engtipi aphan kedamtang Paipai niphai 12 anungve L&T company along chokomar bangpho atum cholangremsi apran armudetlo. Adai kedovek bangpho atum aphanta kokthat pivek nangji pusi kachesong asai semi dengponlo. Lapuson thakthaksi pini Paipai niphai 20 arni sitame Women Protection Cell atum pen patiri piponsi kachesong asai dengpon. न्याय दो। न्याय दो, न्याय दो। बिना एंटीपी को न्याय दो। न्याय दो, न्याय दो। दोषी को फांसी दो। फांसी को न्याय दो। न्याय दो, न्याय दो। We want justice. Justice! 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 जमा हुआ किस लिए? हम लोग औरत लोग आज तक कोई जगह जाने से भी, काम करने से भी हम लोग उनका डर करके हम लोग काम करने लगता है। डेवलपमेंट होगा बोल के हम लोग का एरिया में इतना माटी दिया हम लोग, जगह जगह हम लोग दिया, जगह जगह हम लोग माटी दिया, इतना हम लोग उनको सैक्रिफाइस किया, फिर भी उन लोग हम लोग औरत लोग उनको इतना तकलीफ दिया, इतना हेरेसमेंट दिया। क्या हम लोग औरत लोग उनको काम करने नहीं लगेगा? हम लोग अपना लड़का बच्चा को पालने के लिए क्या हम लोग जुम करने नहीं लगेगा, दुकान करने नहीं लगेगा? हम लोग चुपचाप नहीं बैठेगा। जितना हम लोग का डिमा हासाओ, जितना जो औरत लोग उन है, हर जाति भी हम लोग उनका सेंटिमेंट है। अभी हम लोग को जस्टिस नहीं मिलेगा जब तक हम लोग L&T हम लोग खोलने नहीं देगा। Pini abirta apung ke la-ansi kangton pon-iklo, lasi dome thame kardom.